Victor Hugo, L'art d'être grand-père. Première partie, à Guernesey. L'exilé satisfait. Solitude, silence, oh, le désert me tente. L'âme s'apaise là, sévèrement contente. Là d'on ne sait quelle ombre, on se sent l'éclaireur. Je vais dans les forêts chercher la vague horreur. La sauvage épaisseur des branches me procure une sorte de joie et d'épouvante obscure, et j'y trouve un oubli presque égal au tombeau. Mais je ne m'éteins pas. On peut rester flambeau, dans l'ombre et sous le ciel, sous la crypte sacrée, seul, frissonner au vent profond de l'empyrée. Rien n'est diminué dans l'homme pour avoir jeté la sonde au fond ténébreux du devoir. Qui voit de haut voit bien, qui voit de loin voit juste. La conscience sait qu'une croissance auguste est possible pour elle et va sur les hauts lieux. Rayonner et grandir, loin du monde oublieux. Donc je vais au désert, mais sans quitter le monde. Parce qu'un songeur vient, dans la forêt profonde, ou sur l'escarpement des falaises s'asseoir, tranquille et méditant l'immensité du soir. Il ne s'isole point de la terre où nous sommes. Ne sentez-vous donc pas qu'ayant vu d'autres hommes, on a besoin de fuir sous les arbres épais, et que toutes les soifs de vérité, de paix, d'équité, de raison et de lumière augmentent au fond d'une âme, après tant de choses qui mentent. Mes frères ont toujours tout mon cœur, et, lointain, mais présent, je regarde et juge le destin. Je tiens, pour compléter l'âme humaine ébauchée, l'urne de la pitié sur les peuples penchés. Je la vide sans cesse et je l'emplis toujours, mais je prends pour abri l'ombre des grands bois sourds. Oh, j'ai vu de si près les foules misérables, les cris, les chocs, l'affront aux têtes vénérables, tant de lâches grandis par les troubles civils, des juges qu'on eût dû juger, des prêtres vils, servant et souillant Dieu, prêchant pour, prouvant contre. J'ai tant vu la laideur que notre beauté montre, dans notre bien le mal, dans notre vrai le faux, et le néant passant sous nos arcs triomphaux. J'ai tant vu ce qui mord, ce qui fuit, ce qui ploie, que vieux, faible et vaincu, j'ai désormais pour joie de rêver immobile en quelque lieu sombre. Là, saignant, je médite, et lors même qu'un Dieu m'offrirait pour rentrer dans les villes la gloire, la jeunesse, l'amour, la force, la victoire, je trouve bon d'avoir un trou dans les forêts, car je ne sais pas trop si je consentirais. Qu'est-ce que cette terre? Qu'est-ce que cette terre? Une tempête d'âme. Dans cette ombre où, nochers errants, nous abordâmes, jamais qu'à des écueils, les prenant pour des ports, dans l'orage des cris, des désirs, des transports, des amours, des douleurs, des vœux, tas de nuées, dans le fuyant baiser de ces prostituées, que nous nommons fortune, ambition, succès. Devant Job qui, souffrant, dit « Qu'est-ce que je sais ?» et Pascal qui, tremblant, dit « Qu'est-ce que je pense ?» Dans cette monstrueuse et féroce dépense, de pape, de César, de roi, que fait Satan, en présence du sort tournant son cabestan, par qui toujours, de là l'effroi des philosophes, sortent des mêmes flots les mêmes catastrophes, dans ce néant qui mord, dans ce chaos qui ment, ce que l'homme finit par voir distinctement, c'est, par-dessus nos chutes, nos descentes, la souveraineté des choses innocentes. Étant donné le cœur humain, l'esprit humain, notre hier ténébreux, notre obscur lendemain, toutes les guerres, tous les chocs, toutes les haines, notre progrès coupé d'un traînement de chaînes, partout quelques remords, même chez les meilleurs, et par les vents soufflant du fond des cieux en pleurs, la foule des vivants sans fin bouleversée. Certes, il est salutaire et bon pour la pensée, sous l'entrecroisement de tant de noirs rameaux,
de contempler parfois à travers tous nos maux, qui sont entre le ciel et nous comme des voiles, une profonde paix toute faite d'étoiles. C'est à cela que Dieu songeait quand il a mis les poètes auprès des berceaux endormis. Jeanne fait son entrée. Jeanne parle. Elle dit des choses qu'elle ignore. Elle envoie à la mer qui gronde, au bois sonore, à la nuée, aux fleurs, au nid, au firmament, à l'immense nature un doux gazouillement. Tout un discours, profond peut-être, qu'elle achève par un sourire où flotte une âme, où tremble un rêve. Murmure indistinct, vague, obscur, confus, brouillé. Dieu, le bon vieux grand-père écoute émerveillé. Victor, sed victus. Je suis, dans notre temps de choc et de fureur, belluaire, et j'ai fait la guerre aux empereurs. J'ai combattu la foule immonde des Sodomes. Des millions de flots et des millions d'hommes ont rugi contre moi sans me faire céder. Tout le gouffre est venu m'attaquer et gronder, et j'ai livré bataille aux vagues écumantes, et sous l'énorme assaut de l'ombre et des tourmentes, je n'ai pas plus courbé la tête qu'un écueil. Je ne suis pas de ceux qu'effraie un ciel en deuil, et qui, n'osant sonder les Styx et les Avernes, tremblent devant la bouche obscure des cavernes. Quand les tyrans lançaient sur nous, du haut des airs, leur noir tonnerre ayant des crimes pour éclairs, j'ai jeté mon ver sombre à ces passants sinistres. J'ai traîné tous les rois avec tous leurs ministres, tous les faux dieux avec tous les principes faux, tous les trônes liés à tous les échafauds, l'erreur, le glaive infâme et le sceptre sublime. J'ai traîné tout cela pêle-mêle à l'abîme. J'ai devant les Césars, les princes, les géants, de la force debout sur l'amas des néants, devant tous ceux que l'homme adore, exècre, encense, devant les Jupiters de la toute-puissance, été 40 ans fier, indompté, triomphant, et me voilà vaincu par un petit enfant. L'autre. Viens, mon Georges. Ah, les fils de nos fils nous enchantent. Ce sont de jeunes voix matinales qui chantent. Ce sont dans nos logis lugubres le retour des roses du printemps, de la vie et du jour. Leur rire nous attire une larme aux paupières, et de notre vieux seuil fait tressaillir les pierres. De la tombe entr'ouverte et des ans lourds et froids, leur regard radieux dissipe les effrois. Ils ramènent notre âme aux premières années. Ils font rouvrir en nous toutes nos fleurs fanées. Nous nous retrouvons doux, naïfs, heureux de rien. Le cœur serein s'emplit d'un vague aérien. En les voyant, on croit se voir soi-même éclore. Oui, devenir aïeul, c'est rentrer dans l'aurore. Le vieillard qui se mêle aux marmots triomphants, nous nous rapetissons dans les petits enfants. Et, calmés, nous voyons s'envoler dans les branches notre âme sombre avec toutes ses âmes blanches. Georges et Jeanne. Moi qu'un petit enfant rend tout à fait stupide, j'en ai deux, Georges et Jeanne, et je prends l'un pour guide et l'autre pour lumière, et j'accours à leur voix. Vu que Georges a 2 ans et que Jeanne a 10 mois, leurs essais d'exister sont divinement gauches. On croit,
dans leurs paroles où tremblent des ébauches, voir un reste de ciel qui se dissipe et fuit. Et moi qui suis le soir, et moi qui suis la nuit, moi dont le destin pâle et froid se décolore, j'ai l'attendrissement de dire « ils sont l'aurore ». Leur dialogue obscur m'ouvre des horizons. Ils s'entendent entre eux, se donnent leurs raisons. Jugez comme cela disperse mes pensées. En moi désir, projet, les choses insensées, les choses sages, toutes à leur tendre lueur, tombent, et je ne suis plus qu'un bonhomme rêveur. Je ne sens plus la trouble et secrète secousse du mal qui nous attire et du sort qui nous pousse. Les enfants chancelants sont nos meilleurs appuis. Je les regarde et puis je les écoute et puis je suis bon et mon cœur s'apaise en leur présence. J'accepte les conseils sacrés de l'innocence. Je fus toute ma vie ainsi. Je n'ai jamais rien connu dans les deuils comme sur les sommets, de plus doux que l'oubli qui nous envahit l'âme, devant les êtres purs d'où monte une humble flamme. Je contemple en nos temps souvent noirs et ternis ce point du jour qui sort des berceaux et des nids. Le soir, je vais les voir dormir. Sur leur front calme, je distingue ébloui l'ombre que font les palmes, et comme une clarté d'étoiles à son lever, et je me dis « À quoi peuvent-ils donc rêver ?» Georges songe au gâteau, aux beaux jouets étranges, aux chiens, aux coqs, aux chats, et Jeanne pense aux anges. Puis, au réveil, leurs yeux s'ouvrent pleins de rayons. Ils arrivent, hélas, à l'heure où nous fuyons. Ils jasent, parlent-ils? Oui, comme la fleur parle, à la source des bois, comme leur père Charles, enfant, parlait jadis à leur tante Dédé. Comme je vous parlais, de soleil inondé, ô mes frères, au temps où mon père, jeune homme, nous regardait jouer dans la caserne à Rome. À cheval sur sa grande épée, et tout petit, Jeanne qui dans les yeux a le myosotis, et qui, pour saisir l'ombre entr'ouvrant ses doigts frêles, n'a presque pas de bras ayant encore des ailes. Jeanne harangue, avec des chants où flotte un mot, Georges beau comme un dieu qui serait un marmot. Ce n'est pas la parole, ô ciel bleu, c'est le verbe. C'est la langue infinie, innocente et superbe, que soupirent les vents, les forêts et les fleuves. Les pilotes Jason, Palinure et Typhlos entendaient la sirène, avec cette voix douce, murmurer l'hymne obscur que l'eau profonde émousse. C'est la musique éparse au fond du mois de mai, qui fait que l'un dit « j'aime » et l'autre, hélas, « j'aimais ». C'est le langage vague et lumineux des êtres nouveau-nés que la vie attire à ses fenêtres. Et qui, devant avril, éperdu, hésitant, bourdonne à la vitre immense du printemps. Ces mots mystérieux que Jeanne dit à Georges, c'est l'idylle du cygne avec le rouge-gorge. Ce sont les questions que les abeilles font, et que le lys naïf pose aux moineaux profonds. C'est ce dessous divin de la vaste harmonie, le chuchotement, l'ombre ineffable et bénie, jasant, balbutiant des bruits de vision, et peut-être donnant une explication, car les petits enfants étaient hier encore dans le ciel et savaient ce que la terre ignore. Ô Jeanne, Georges, voix dont j'ai le cœur saisi, si les astres chantaient, ils bégayeraient ainsi. Leur front tourné vers nous nous éclaire et nous dore. Victor Hugo, L'art d'être grand-père. Laetitia Rerum. Tout est pris d'un frisson subit. L'hiver s'enfuit et se dérobe, l'année ôte son vieil habit, la terre met sa belle robe. Tout est nouveau, tout est debout. L'adolescence est dans les plaines, la beauté du diable partout est. Rayonne et se mire aux fontaines. L'arbre est coquet parmi les fleurs, c'est à qui sera la plus belle. Toutes étalent leurs couleurs, et les plus laides ont du zèle. Le bouquet jaillit du rocher, l'air baise les feuilles légères, Juin rit de voir s'endimancher le petit peuple des fougères. C'est une fête en vérité, fête où vient le chardon, ce rustre,
Dans le grand palais de l'été, les astres allument le lustre. On fait les foins, bientôt les blés, le faucheur dort sous la cépée, et tous les souffles sont mêlés d'une senteur d'herbe coupée. Qui chante là? Le rossignol, les chrysalides sont partis, le ver de terre a pris son vol, et jeté le froc aux orties. L'aragne sur l'eau fait des ronds. Ô ciel bleu, l'ombre est sous la treille, le jour tremble, et les moucherons viennent vous parler à l'oreille. On voit rôder l'abeille à jeun, la guêpe court, le frelon guette, et tous ces buveurs de parfums, le printemps ouvre sa guinguette. Le bourdon, aux excès enclin, entre en chiffonnant sa chemise. Un œillet est un verre plein, un lys est une nappe mise. La mouche boit le vermillon, et l'or dans les fleurs demi-closes, et l'ivrogne est un papillon, et les cabarets sont les roses. De joie et d'extase on s'emplit, l'ivresse c'est la délivrance, sur aucune fleur on ne lit société de tempérance. Le faste providentiel partout brille, éclate et s'épanche, et l'unique livre, le ciel, est par l'aube dorée sur tranche. Enfants, dans vos yeux éclatants, je crois voir l'empyrée éclore. Vous riez comme le printemps, et vous pleurez comme l'aurore. Je prendrai par la main. Je prendrai par la main les deux petits enfants. J'aime les bois où sont les chevreuils éléphants, où les cerfs tachetés suivent les biches blanches et se dressent dans l'ombre effrayée par les branches, car les fauves sont pleins d'une telle vapeur que le frais tremblement des feuilles leur fait peur. Les arbres ont cela de profond qu'ils vous montrent que l'Éden seul est vrai, que les cœurs s'y rencontrent, et que, hors les amours et les nids, tout est vain. Théocrite souvent, dans le hallier divin, crut entendre marcher doucement la Ménade. C'est là que je ferai ma lente promenade, avec les deux marmots. J'entendrai tour à tour ce que Georges conseille à Jeanne, doux amour, et ce que Jeanne enseigne à Georges. En patriarche qui mène les enfants, je réglerai ma marche, sur le temps que prendront leurs jeux et leurs repas, et sur la petitesse aimable de leurs pas. Ils cueilleront des fleurs, ils mangeront des mûres, ô vaste apaisement des forêts, ô murmure. Avril vient calmer tout, venant tout embaumer. Je n'ai point d'autre affaire ici-bas que d'aimer. Printemps. Tout rayonne, tout luit, tout aime, tout est doux. Les oiseaux semblent d'air et de lumière fous. L'âme dans l'infini croit voir un grand sourire. À quoi bon exiler, roi, à quoi bon proscrire? Proscrirez-vous l'été? M'exilez-vous des fleurs? Pouvez-vous empêcher les souffles, les chaleurs, les clartés d'être là, sans joug, sans fin, sans nombre, et de me faire fête à moi, banni, dans l'ombre? Pouvez-vous m'amoindrir les grands flots haletants, l'océan, la joyeuse écume, le printemps, jetant les parfums comme un prodigue en démence, et m'ôter un rayon de ce soleil immense? Non, et je vous pardonne. Allez, trônez, vivez, et tâchez d'être roi longtemps, si vous pouvez. Moi, pendant ce temps-là, je maraude et je cueille, comme vous un empire, un brin de chèvrefeuille, et je l'emporte ayant pour conquête une fleur. Quand au-dessus de moi, dans l'arbre, un querelleur, un mâle, cherche noise à sa douce femelle, ce n'est pas mon affaire, et pourtant je m'en mêle. Je dis « Paix là, messieurs les oiseaux dans les bois !» Je les réconcilie avec ma grosse voix. Un peu de peur qu'on fait aux amants les rapproche. Je n'ai point de ruisseau, de torrent, ni de roche. Mon gazon est étroit, et tout près de la mer, mon bassin n'est pas grand, mais il n'est pas amer. Ce coin de terre est humble, et me plaît, car l'espace est sur ma tête, et l'astre y brille, et l'aigle y passe. Et le vaste boré y plane éperdument. Ce parterre modeste et ce haut firmament sont à moi. Ces bouquets, ces feuillages, cette herbe m'aiment, et je sens croître en moi l'oubli superbe.
Je voudrais bien savoir comment je m'y prendrais, pour me souvenir, moi l'hôte de ces forêts, qu'il est quelqu'un là-bas, au loin, sur cette terre, qui s'amuse à proscrire, et règne, et fait la guerre, puisque je suis là seule devant l'immensité, et puisqu'ayant sur moi le profond ciel d'été, où le vent souffle avec la douceur d'une lyre, j'entends dans le jardin les petits enfants rire. Fenêtres ouvertes. Le matin, en dormant. J'entends des voix, lueur à travers ma paupière. Une cloche est en branle à l'église Saint-Pierre. Cris des baigneurs. Plus près, plus loin. Non, par ici. Non, par là. Les oiseaux gazouillent, Jeanne aussi. Georges l'appelle. Chant des coqs, une truelle, racle un toit. Des chevaux passent dans la ruelle. Grincement d'une faux qui coupe le gazon. Choc, rumeur. Des couvreurs marchent sur la maison. Bruit du port, sifflement des machines chauffées. Musique militaire arrivant par bouffées. Brouhaha sur le quai. Voix française. Merci. Bonjour, adieu, sans doute il est tard, car voici que vient tout près de moi chanter mon rouge-gorge. Vacarme de marteau lointain dans une forge. L'eau clapote, on entend haleter un steamer. Une mouche entre, souffle immense de la mer. Un manque. Pourquoi donc s'en est-il allé le doux amour? Ils viennent un moment nous faire un peu de jour, puis partent. Ces enfants que nous croyons les nôtres sont à quelqu'un qui n'est pas nous. Mais les deux autres, tu ne les vois donc pas, vieillard? Oui, je les vois, tous les deux. Ils sont deux, ils pourraient être trois. Voici l'heure d'aller se promener dans l'ombre. Des grands bois pleins d'oiseaux dont Dieu seul sait le nombre, et qui s'envoleront aussi dans l'inconnu. Il y a son chapeau blanc, elle montre un pied nu. Tous deux sont côte à côte, on marche à l'aventure, et le ciel brille, et moi je pousse la voiture. Toute la plaine en fleurs a l'air d'un paradis. Le lézard court au pied des vieux saules, tandis qu'au bout des branches vient chanter le rouge-gorge. Mademoiselle Jeanne a 15 mois, et Georges en a 30. Il la garde, il est l'homme complet. Des filles comme ça font son bonheur, il est dans l'admiration de ces jolis doigts roses. Leur compare, en disant toutes sortes de choses, ces grosses mains à lui qui vont avoir 3 ans. Et rit. Il montre Jeanne en route aux paysans. Ah, dame, il marche, lui, cette mioche se traîne. Et Jeanne rit de voir Georges rire. Une reine, sur un trône, c'est la Jeanne dans son panier. Elle est belle, et le chêne en parle au marronnier, et l'orme la salue et la montre à l'érable. Tant sous le ciel profond l'enfance est vénérable, Georges a le sentiment de sa grandeur, il rit. Mais il protège, et Jeanne a foi dans son esprit. Georges surveille, avec un air assez farouche, cet enfant qui parfois met un doigt dans sa bouche. Les sentiers sont confus, et nous nous embrouillons. Comme tout le bois sombre est plein de papillons. Courons, dit Georges. Il veut descendre, Jeanne est gaie. Avec eux je chancelle, avec eux je bégaie. Oh, l'adorable joie! Et comme ils sont charmants! Quel hymne auguste au fond de leur gazouillement! Jeanne voudrait avoir tous les oiseaux qui passent. Georges vit d'un pantin dont les ressorts se cassent, et médite, et tous deux jasent, leurs cris joyeux semblent faire partout dans l'ombre ouvrir des yeux. Georges, tout en mangeant des nèfles et des pommes, m'apporte son jouet, moi qui connais les hommes, mieux que Georges, et qui sais les secrets du destin. Je raccommode avec un fil son vieux pantin. Mon Georges, ne va pas dans l'herbe, elle est trempée. Et le vent berce l'arbre, et Jeanne sa poupée. On sent Dieu dans ce bois pensif dont la douceur se mêle à la gaieté du frère et de la sœur. Nous obéissons, Jeanne et moi, Georges commande. La nourrice leur chante une chanson normande, de celle qu'on entend le soir sur les chemins. Et Georges bat du pied, et Jeanne bat des mains, épanouie à leur divin vacarme. Je ris, mais vous voyez, sous mon rire, mes larmes, vieux arbres, n'est-ce pas?
Et vous n'avez pas cru que j'oublierais jamais le petit disparu.